eating. Bibi Lucky dirty. Bibi up. Dirty. Rinse. Rinse. Ano? Oh, si Lucky. Ano? Tinutok sa kaman. Sige. Buhatan rin ang likod dyan malipot. Malipot. Silo. Medyo pa pala silo lang. Silo. Renz, salay mo nga ni. Ano na kay si Renz? Renz, Lucky, dahil ka daw Renz sasabihan, mati man dyan nila barangkunaan. Walat mo ba? Lucky dirty! Up! Sige. Litag mo. Ay, Diyos ko la. Renz! Maalpugon, maatiun. Dadain na magdada! Lagi! Kulit. Walk na lang. Walk na lang. Buray niti niya. Labar na naman. O dada man da mamatin. Ala, si Uncle Dan. Ala. Walk na lang. Kiss. Kiss na kip. Tigsapak si Uncle Dan. Kiss. Embrace, baby Lucky, embrace. Si Renz kaya. Ang payo Renz ha? Hindi ito nilabar-labarang kuna ah. Nobody but you. I want nobody. Pasiwa yun. Nagdadance. Pray na lang, pray. Pray na, baby Lucky, pray. Dada! Sino barang kunin daw po taan? Yup! Up na. Ara mo, tigpa, trabaho siya, tanganing makuha niya sa gilid kaya. Pray na, baby. In the name of the Father,
In the name of... Kuya Brent, dali na naman, tapos ma-expire na sa inyo. Ay, hindi nga tatig paigda man si po. Ay, di papaturog man si po ba? Uncle Dan, look up. Uncle Dan. Di mo kaya Uncle Dan pigiling. Up. Dirty. Di na si White. Uncle Dan, kaputi daw man ah. Dali, pukulan mo Uncle Dan na di makahali. Yeah, dirty. Kiss mo si Mami, Lucky. Kiss mo, baby, si Mami. Lucky. Magkairak man yes, Jason. Mamimim ka, be? Mimi? Mabalyok sa ka. Ala. Uy, bibi. Lagi mari. Kain ki. Anggot. Anggot. Mimi? Oh, Lucky. Puti kanyuk ni. Lucky. Ito magayon. Mimim.